Naara man di ka diha. Nianta ko diri dong. Asa man di ka paingon? Kanina ra mong pangita nimo kuya. Nihapit ko sa inyo. Wala man ka. Oh, dong. Tagtaod naman ko diri dong. Payahay ba? Bawas kalaay. Lahi pa ato kuya ba? Magtanaw ko sa imong panagway. Sa akong panagway, magwapo man ta. Pero lain-lain na tagitsura. Dong, ngano nakasulti man ka dong? Unsa may bot pasabot nimo? Sa ako mong tanaw kuya, mura man ko tagdili igsuon. Ha? Nganong mao man ay naabot sa imong nuna dong? Dili man gud kuya. Kasi tanaw na ako, gwapo man gud ko. Na ikaw, mahot mo kag naong. Ha? Nganong mao man ay naabot sa imong nuna dong? Dili man gud kuya. Kasi tanaw na ako, gwapo man gud ko. Na ikaw, mahot mo kag naong. Binom ng imo dong. Ingon pagganay karon nga gwapo tan duwa. Uya karon. Mingon na pug ka nga mao tugnaw. Kay maom ko na tinuod kuya. Mahot man gyud kag naong. Sige nagmaot dong. Pamot-maot ni. Pero mot kanon na ini.